ndithe ndisangena ndaphoswa ngenkunkulu amagqabi okuthika qamatha ngalamagqabi aqatha amagqabi athi aqeqeshiwe ezingqondweni. Yho, satsho isithombe ungenile umthembekazi elokusabela ndingu-Asabonga ze elokhokho ibe nguJane ndinkabe funjathwe phantsi komgquba wenkomo zakwaNyathi ndizalwa intombi ecikiziweyo yacicideka emhlophe ngokwebala yena nguManyathi obudede onogiqo onokhonzi ngonyama nohlamba ngobende amanzi ekhona ngumzukulwana phantsi kwepaki yaseBhijolo komqwami okhawuto somjikolo nomgcaleka ndigwa ngumzukulwana kaNontana noNontana nozalwa nguKoko uKoko ozalwa nguGqebuthwane uGqebuthwane ozalwa nguJebu uJebu ozalwa nguMbongo ndisisizukulwana koophahla otoyo yomcetywa delindawo ndiphuma kwiphondo laseMpuma Koloni kwidolophana yaseMqanduli kwilali yakuNtlangazi ndiphantsi kwenkosi uSimanga yena ngubhedla kaMpulana isihlahla sosundu esithi sigawula sona sibe sihluni yena ophantsi kwekumkani yabaThembu uKing Sabatha Dalindyebo yena nguMadiba uSophitshu yemyeni unqwelo umsila uvela bambhentsela mamela apha ndiyintombi andiyontombi nje ndiyintombi nto ndiyilaa ntombi ivalapha ivule apha asuka qanda ixabiso lawo andihambi ndingqengqangqenge ndicela umngqakhwe efuna ugoduka enkosi. Ukujoyina kwam inkciyo ndijoyine ngo-2017 bendibane ndiyibukela eTV-ni ndingazi uba ndingayijoyina njani. Ndithe xa ndisiya e-high school ndadibana nomntana okwinkciyo nganomdla ndafuna ukungenelela nam ndathetha nabantu basekhaya uba ndicela bandithungisele izinto for uba ndijoyine inkciyo. Ekujoyineni kwam ndiye ndathi xa sendilapha ndafunda lukhulu kakhulu ukuba sikufundiswa amasiko nezithethe zakwantu ukuze sibuyele embo and kumnandi apha uye ube ngathi xa uhleli nabantu abalapha uye ube ngathi uhleli nabantu bakowenu oodadewenu. Okay, and then ke ngoku mhlawumbi wena ujoyine kwibranch yaseMqanduli. Ndiye ndajoyina kwibranch yaseMqanduli. Indawo niphana and ithandwa kangakanani into yenkciyo phaa eMqanduli? Ithandwa kakhulu ngoba mninzi umntana wenkciyo waseMqanduli. So iyakhula futhi nabo abasakhulayo nayo baya befunda nalapha kuni? Baya befunda nalapha kuni. Then ke ngoku umnqweno wakho nje uba uselilungu lenkciyo kuba mhlawumbi ube lilungu ixesha elingakanani kude kuthini mhlawumbi ulilungu lenkciyo? Iminqweno yam ngokuba kwinkciyo ingase ndingaphuma xa sendifumana umtshato ndingase ndiyiyeke nje. Ungasuyiyeke nje. And ngamaphi amazwi mhlawumbi ongawagqithisa kwabanye abantwana nje abangekayijoyini ibone inkciyo? Amazwi endinowagqithisa kubantwana abangekajoyini inkciyo ndingathi xa bengafuni ukuyijoyina mabaqhubeleke baziphathe kakuhle ngoba zininzi izifo apha phandle. Kodwa ke ungacebisa into yobana mhlawumbi nabo kodwa xa ikhona indlela basondele ndiyacinga. Bangasondela bajoyine nabo. bajoyine. Okay, siyabulela Simanyathi.